Уалдзӕджы фӕстаг бон сӕ профессионалон бӕрӕгбон фӕнысан кӕнынц ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ. Республикӕйы ӕнахъом хъуыддӕгты фӕдыл хайадӕн къухдариуӕгад кӕны милицийы булкъон Гатайты Лали. Что делают инспектора по делам несовершеннолетних? Это у нас город поделен на определенные участки, и каждый инспектор обслуживает определенную территорию. И то, что расположено на этой территории, это образовательные учреждения. Значит, ежедневно они ходят по школам, ведут профилактические беседы с учащимися, также выявляют социально неблагополучные семьи, которые впоследствии могут и поставлены на учет. Йӕ къухдариуӕгадӕй сӕ службӕйон хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ хъуыддаджы дӕснытӕ. Алчидӕр сӕ фӕархайы сывӕллонмӕ сӕрмагонд ахаст равдисыныл ӕмӕ сын афтӕмӕй баххуыс кӕнынц царды раст фӕндагыл слӕууын. Те люди, которые служат в милиции, в органах внутренних дел, в частности в инспекции по делам несовершеннолетних, они на самом деле несут огромную ответственность. На них возложены большие обязанности, потому что, как мы всегда говорим и знаем, дети – наше будущее. Вот с этими детьми, с нашими, с вашими детьми и работают инспектора по делам несовершеннолетних. Сывӕллонӕн иууыл вазыгджындӕр рӕстӕг у 12 азӕй 18 азы онг. Уымӕн йӕ организм куы ивы ӕмӕ куыд рӕзы, афтӕ ивы сывӕллонӕн йӕ уагахаст, йе ддаг бакаст, йӕ фӕндтӕ ӕмӕ цардмӕ йӕ цӕстӕнгас. Ӕмӕ ацы рӕстӕджы сывӕллоны хъомыладмӕ лӕмбынӕг хъусдард здахын хъӕуы. Фӕлӕ сывӕллӕттӕй бирӕтӕ фӕхъомыл кӕнынц проблемон бинонты хсӕн. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады къухдариуӕггӕнӕг милицийы булкъон Гатайты Лали банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм сывӕллӕттӕ ӕнцондӕрӕй фӕрӕдийынц ӕмӕ саразынц алыхуызон фӕткхалӕн цаутӕ. Много ли детей у вас на учете таких вот неблагополучных семей? Да, есть у нас такие семьи на учете. Меньше их не становится, к сожалению. Тому способствует много факторов. Это значит социально-экономическое положение, ну и там много факторов. Не будем об этом говорить. Алкӕмӕн дӕр йӕхи амонд ис, хъыгагӕн, шы зӕгъӕм. Хъӕуы адӕмимӕ кусӕм мах, нӕ бон шы у, уый сын ӕххуыс кӕнӕм. Значит, мӕ первый принцип вӕййы лишить родительских прав, наверное, не очень легко. Это огромная большая процедура, но и не совсем трудно, мне кажется. Я могу собрать весь необходимый материал, направить в суд. Но мы всегда даем шанс человеку выправить ситуацию, исправить ситуацию, помогаем по возможности найти работу. Гатайты Лали банысан кодта, сӕ куысты хуыздӕрырдӕм ивындзинӕдтӕ кӕй ӕрцыд, уый. Азӕй-азмӕ къаддӕр кӕны ӕнахъомты фыдракӕнды нымӕц. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбон банысан кӕнынц сӕ куысты бынаты ӕмӕ исынц арфӕйы ныхӕстӕ. Джиоты Оксана, Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».